Mae hwnna'n rili anodd. O, fi'n mynd i dweud Valerie, Amy Winehouse. Ffili credu fi wedi mynd am, ie, yeah, hwnna dros Jimi Hendrix. Ond i fi, oedd e di hollol fel amnewid y gân 'na, a waw, am llais. O, oh, Hurt, Hurt Johnny Cash, pob tro. Fi'n chwarae hwnna ar y country show trwy'r amser. Fi'n chwarae fe pan fi'n teimlo'n isel, as if fi angen fwy o fel sadness yn bywyd fi. Yr holl fel album na nath e wneud a just holl newid y ganeuon na. Yeah, Johnny Cash. That aged voice, dy bod. Oof. Hurt Johnny Cash. Cash is king, efe. O, oh, mae hwnna'n anodd. I fi, fi'n hoffi fersiwn Brigyn fwy, so Hurt Johnny Cash. Fi'n aros 'da Hurt Johnny Cash achos fi'n caru cerddoriaeth gwlad. Fi'n hoffi fersiwn y gwreiddiol Dolly fwy. Sorry, Whitney. Oh. Oh, mae hwnna'n anodd. Nina Simone, y fersiwn wreiddiol yw'r i fi yr un gorau, a falle un Michael Bublé. Os oedd Mickey Bubbles na, falle. Hurt Johnny Cash. Fi ddim yn hoffi Guns N' Roses, Hurt Johnny Cash. Oh. Mae hwnna'n really anodd. Ond i fi, fi'n credu mae Aretha wedi wneud covers well, falle. Oh, sorry. Mae pawb yn edrych arno fi fel, "Really?" Oh, mae hi wedi wneud fel, "You make me feel like a natural woman." A mae hwnna i fi yw hoff cover fi wedi gweld o Aretha. So, gan bod e ddim yn y gân, Hurt Johnny Cash. Wel, fi wedi dweud yn y clyweliadau cudd yn barod bod fi ddim yn fan o Mariah Carey. Paid dweud wrth Alicia eto, mae hi dal yn grac 'da fi. Hurt Johnny Cash. Tra, Mariah. Oh. Mae Proud Mary yn cymryd e. Achos, i fi, o'n i hyd yn oed ddim yn gwybod bod nid cân Tina Turner oedd e. I can shove off. Tina Turner, waw. A, ti'n bod, creu dawns, dyna beth oedd pawb yn edrych mlaen at gweld, ti'n bod, pan oedd Tina yn perfformio. Ar ôl cwpl o Proseccos, fi lan ar y dance floor. Rolling, rolling, yeah!